Buddho amolot Visakha jokkene bojar, ta babe Visakhare hoyekkan upodes di. Se hoyekkan upodejor moddhe ekkan hoyede olode goro udonot bajar bojej. Tar orthogan olode goro udonot ba goro pijiredi goro hai hure jaga thele malen siyanit het hitti guribette hoyede. Iye tumi ei video bot so. Mane goro udonot sado ugure icche golle malen ton pat pele pare. Jaga no theleyo ago dokken do ekkunu jaga jubin onek iye oi jeyegoi, kothin oi jeyegoi. Goro udonot ba goro pijiredi ekku jaga no thai. Bek sigon sigon gor pada, goda gor padaganot gor tulo pore. Te senotte sado ugure otoba udonot ekkena hono jaga thele sudo ami het guri pari icche golle malen. Bostat, bostat madi borenei, te otoba iye tobot madi borenei enok guri het guri pare janile malen. Te het guribar bana uju uju bana madi borele no obo. Ei madiyan ole ei bostagunot ba toppunot madigani de pore olode compost madi de pore. Te se compost madigani olode tumi nije banei pariba. Enok guri baneba, je hono peja hoja ba juri pocche pada siyeni tumi ekkan jagat tonei toi te siyot ekka ekka madi jabi dinedi juni tumi sei iyegani, pejagani ba padagani judi puji jaide oi, te sokkene siyeni compost madi oi. Te siyani hub sar oi. Te siyanit juni tumi hono ekkan sara lagode oi, sekkene dole guri udibo. Te siyot alada gurinei chemical fertilizer de no poribo. Te sekkene tumi ekdom organic fresh vegetable hei peba. Ajkal bazarot je ton pattani pai, siyeni tara commercial goron. Commercial tara bej guri utpadon obatte hi goron? Tara besibak manje ikkunu chemical fertilizer use goron. Te se karone tara iyegun, vegetable ani puripunno oi, puge hei no paron, te dangor dangor oi, dekte luk gore. Te jara hineye tara siyani agudi agudi hinon, hintu ajole siyani chemical fertilizer mijeye. Te senotte nije tumi golle malen, nije tumi jekkene toma udonot ba toma sada ugure enok guri nakkan ton pat peleba, sekke tumi organic ton pat thei peba. Mane olode hono chemical fertilizer no diye gurinei tumi utpadon guri pariba, te seni tumi hei pariba. Haddo olode manujor ekkan daru sannye. Ami je haddogani hei, siyan loi ami baji thei. Te siyani juni osuddo oide oi, sokke ama heyegano osuddo oi. Bekkune gom thakko. तो guys, follow कर लो। Thank you.